レリア。それでは2022年6月12日の礼拝を始めていきます。皆さんお聞きください。賛美歌539番、雨つき届いてを賛美していきましょう。中法の方にあります賛美歌539番です。それでは聖書講読の方に移ります。今日の聖書講読の箇所は詩編119編の137から144になります。中法の方にあります詩編119編137から144。私の方で137、139。皆さんの方で138、140と講読していきます。それでは詩編119編137。主よ、あなたは正しくあられます。あなたの裁きはまっすぐです。あなたの仰せられる諭しはなんと正しく、なんと真実なことでしょう。私の熱心は私を滅ぼし尽くしてしまいました。私の敵があなたの言葉を連れていくからです。あなたの御言葉はよく練られていて、あなたのしもべはそれを愛しています。私はつまらないもので蔑まれています。しかし、あなたの戒めを忘れてはいけません。あなたの義は永遠の義、あなたの見教えは誠です。苦難と窮乏とが私に襲いかかっています。しかし、あなたの仰せは私の喜びです。あなたの諭しは常しえに義です。私の悟りを与えて、私を生かしてください。アーメン。生かしてください。それでは聖歌を賛美していきましょう。聖歌の562番、約束の賜物のは聖歌の562番です。「
それではお祈りを勉強でお願いします。Tayo po tumaya. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataong ito na binigay mo po sa amin. Na muli, Lord, na makapagbalik po kami ng papuri sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Salamat sa buong isang linggo na ikaw ang nag-ingat, ikaw ang nagpala sa amin, ikaw ang nag-protection sa amin, Panginoon. Salamat, Lord, sa kalayaan na patuloy na binibigay mo po sa amin. Sa araw na ito, Lord, na makapagbalik po kami ng pasalamat sa iyong dakilang pangalan, Panginoon. Kaya Ama, sa umagang ito, patuloy dalangin po namin, Lord, na ikaw ang patuloy na manguna, kumilos at gumalaw sa buhay ng bawat isa. Buksan mo ang aming mga puso at kaisipan, Lord, sa mga salita mo na mahayag sa umagang ito, Panginoon. Hayaan mo, Lord, ang iyong kalooban, Panginoon. Ang siyang patuloy, Panginoon, na masunod po namin sa aming mga buhay, Panginoon. Hayaan mo, Panginoon, yung mga ninanais mo, Panginoon. Ang siya, Panginoon, na patuloy po namin gawin sa aming mga buhay, Panginoon, upang patuloy ka namin mapapurihan, Panginoon, sa aming mga buhay. At hayaan mo, Lord, ang mga salita mo na mahayag sa umagang ito, Panginoon, maging kalakasan sa aming spiritual na pamuhay, Panginoon. Huwag mo hayaan na mga salita mo, Panginoon, na naririnig lang po namin ito, Panginoon. Kung di, Panginoon, makita po sa aming mga buhay, Panginoon, na ikaw, Panginoon, ang aming Diyos na aming pinaglilingkuran, Panginoon. Kaya Ama, sa umagang ito, nilalapit po namin sa iyo, mag-atin po ng iyong mga salita. Patuloy gamitin mo siya, Panginoon, sa kaluwalhatian ng iyong dakilang pangalan. Patuloy gamitin mo siya, Panginoon, sa mga hindi pa po nakakilala, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, na siyang patuloy na kumilos, gumalaw sa kanyang buhay. Bigyan mo siya ng karunungan at katalinuhan, Lord, sa paghahayag ng iyong mga salita, Panginoon, maging yung translate po, Panginoon, ang iyong mga salita. Patuloy, bigyan mo siya ng kagalakan, Panginoon, sa kanyang ginagawa, Panginoon. Bigyan mo siya ng katalinuhan, karunungan, Panginoon, sa pagta-translate po, Panginoon, ang iyong mga salita. Upang lalo pa po namin itong maintindihan, Panginoon. Kaya Ama, maraming salamat po, Panginoon. Tunay nga na buhay ka, Panginoon. Nandito ka palagi, Panginoon. Kaya sa umagang ito, Panginoon, alam po namin, Lord, na magtatagumpay kami, Panginoon, dahil kasama ka namin. Dahil sabi mo na hindi mo kami iwan, hindi mo kami pababayaan, Panginoon. At sa umagang ito, dalangin po namin, Lord, anumang klaseng distraction na gustong gawin ng kaway, ito'y winawasak namin, tinataboy in the name of Jesus, na hindi makagambala sa kabuuan ng gawain ito, Panginoon. At hayaan mo, Lord, na ikaw ang patuloy na may taas at mapapurihan sa aming mga puso, sa aming mga isipan, upang sa pag-uwi po namin, Lord, taglay po namin ang kagalakan at kasiyahan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Maraming salamat. Sa iyo po namin binabalik, mataas ang papuri, mataas ang pagsamba, in His name. Amen. Amen.それでは続き聖歌を賛美していきます。聖歌の254番、楽しい祈りを。聖歌の254番です。Oh
では、主は良いお方、レスタローオーマイソールを、賛美していきましょう。今日
今日の聖書の箇所は新約聖書第一コリントの15章55節から58節になります。お読みします。主よ、お前の勝利はどこにあるのか。主よ、お前の時はどこにあるのか。死の時は罪であり、罪の力は立法です。しかし、神に感謝すべきです。神は私たちの主イエス・キリストによって私たちに勝利を与えてくださいました。ですから、私の愛する兄弟たちよ、固く立って驚かされることなく、いつも主の技に励みなさい。あなた方は自分たちの労苦が主にあって無駄でないことを知っているのですから。アーメン。Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat, lalo na sa ating Panginoong Jesucristo. 今日はまた本当に、素晴らしい日、特に神様のおかげの素晴らしい日です。 Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon dahil pagkatapos ng mahigit 3 taon, kabilang na ang 2 taong pagharap sa pandemic, ay niloob niyang ako'y muling makabalik sa Pilipinas. まずはこの、コロナの2年間も含めて3年ぶりに私はフィリピンに帰ることができました。 Nakasama po ako sa Church Family Day ng ating mga kapatid doon at na-witness ko ng bautismuhan ang 14 na mga kabataan sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, kung paano nagpakilala sa kanila ang ating Diyos at kung paano nila isinuko ang kanilang mga buhay sa Kanya. 私はフィリピンの教会のファミリーデーの日に参加することができて、14人の若者が本当に神様を信じてバプテスマを受けたのを私はそれを実際に見たんですね。そして彼らが本当に神様をどのように信じてどのように導かれたかを知ることができた祝福を得ました。 Nabigyan din po ako ng pagkakataon na muling makasama ang ating mga kapatiran sa Punato at Tokushimura na umuwi na sa Pilipinas. そしてそれだけではなくて、久しぶりにフィリピンで本当にもう仲間であった船戸の兄弟や島の兄弟とも会うことができて、本当に素晴らしい祝福を得ましたんですね。 Nakakamangha kung paanong patuloy na ginagamit sila ng ating Diyos doon upang maipalaganap ang mabuting balita. Lalo na sina Brother Gilbert na nakakapagbahagi na rin ng salita ng Diyos tuwing may worship service sa kanilang church, at si Brother Obet na patuloy na pinapalaganap ang Ebanghelyo sa iba't ibang lugar sa Aurora Province sa biyaya ng ating Diyos. そして彼らが本当に日本で本当にすごく日本での生活を得て、そしてフィリピンに戻った後でも本当に神様の栄光を表しているということが私は本当に見知ることができました。特にギルベルさんでは毎週のこの木梨の教会の礼拝では御言葉を語る会をチャンスが得られて、オベットさんはいろんなところで聖書勉強ができる場所を作るということで、4つのその場所を彼は自分で作ることができた、そのようなことを知ることができました。 Sa ngayon ay nakapagpagawa na raw sila ng 4 na pwesto sa iba't ibang lugar para sa kanilang Bible study. そうですね、オベットさんは先ほど見た4つの場所、聖書勉強会をする場所を建てることができたんですね。 Niloob ng Panginoon na ako'y makabalik sa Davao pagkatapos ng 23 taon. 23年ぶりに私はフィリピンのダバオというところにまた久しぶりに行くことができました。 Pinuntahan namin ng aking mama ang mga kamag-anak na doon, lalo na ang mga may sakit. Isinama sa panalangin ng kagalingan at panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Jesucristo. 私はお母さんと一緒に自分の親戚である、そして病気のある親戚の方に行って、特に神様、癒しと神様を受け入れるという救いのお祈りを一緒にしたんです。
Purihin ang Diyos sapagkat ang tita kong ito na matagal ng bedridden, nakakatheter at may diabetes, ay tinanggap at kinilala ang ating Panginoon bilang kanyang Diyos at tagapagligtas. この私のおばさんである人はずっとカテーテルの生活で本当に闘病生活、そして彼女は今回本当にこの機会を持って神様を信じること、受け入れることができました。 Taong 2018 nang ma-diagnose ang aming Pastora Ethel na may renal cancer stage 4 at tinaningan na rin siya ng mga doktor na ilang buwan na lang itatagal ang kanyang buhay. 2018年に私の愛する牧師の女性の方なんですけれども、彼女はこのがんという病気で言われていたんですね。 Subalit dahil mas makapangyarihan ang ating Diyos, niloob pa rin niya muli kaming magkita pagkatapos ng halos 4 na taong pakikipaglaban sa sakit. そして彼女の闘病生活を得てからでも4年後でも私は彼女と本当にそのようなコミュニケーションができる機会が与えられました。 Patuloy siyang nagpapagamit sa gawain at naitataas ang pangalan ng ating Panginoon sa kanyang buhay. 彼女は本当にそれでも今でも神様の栄光のためにこういう闘病生活をしながらも、ね、末期のがんに侵されていながらも彼女はそれでも本当にこの神様の御言葉を伝えるというミッションに励んでいるのです。 Nakakalakas po na makasama sa gawain ng ating Diyos ang mga kabataan na patuloy na sumusunod sa kanyang kalooban. そして本当にこの若い人たちが若い人ながらも本当に神様の御言葉を従いたい、学びたいとそのような本当に純粋な姿勢を見れるようなこの機会を得ることができたすごく励まされました。 Sabay-sabay po namin natutunan ang masasaad sa Colossians 3:23 na anuman ang ating ginagawa, gawin natin ang buong puso at para lamang sa Panginoon tayo naglilingkod. この章の3章23に書いてあるように、すべてやることにおいて神様に栄光を与えるためにしましょうという言葉を一緒に学ぶことができました。 Natutunan po namin na si Lord ang magbibigay ng sapat na biyaya at lakas sa atin upang tayo ay mag-excel sa lahat ng aspeto ng ating buhay upang siya ay maparangalan. 私はこれを通して私たちが自分がすごいではなく、神様は私たちが神様を一番とするときに、神様に栄光を与えるとするときに、神様は私たちが想像ができないほどの力を与え、能力を与えて、私たちはそれを超えることができる、本当に神様の栄光のためにそれが与えられるんだということを学びました。 September last year nang magkaroon ng COVID ang aming mahal na Pastora Lita at siya ay bumalik na sa piling ng ating Diyos. 去年の9月に私たちの愛する牧師のリタさんという方も実はコロナの陽性になって彼女は手にはされました。 Malungkot at masakit para sa amin. Subalit ang nagpapagaan ng aming loob ay ang mga sinabi niya noon na wala na siyang ibang mahihiling pa sa buhay kundi ang makapili ang Diyos na umiibig sa kanya ng lubos. 彼女は本当にその闘病生活の中でも私たちは本当に悲しくいたんですけれども、でもその中でも悲しながらも私たちを励ます言葉は、彼女が残した言葉、私はどんなことがあってもいつか神様、もうすぐ神様のもとに、私を本当に愛する神様のもとに行くんだという本当にこの喜びの言葉を言って彼女は召されたんですね。 Sinong mag-aakala na sa pagkita namin muli ay hawak ko na lamang ang kanyang larawan at kanyang mga abo. まさか私もその愛するその牧師の女性の方に牧師口の方に会ったんですけれども、なぜか自分がも想像ができなかったのが、まさかの再会はこの彼女の家と本当にこの彼女の肺である、まさかこんな風に再会するとは自分でも夢にも思ってなかったんですね。 Subalit purihin pa rin ang ating Panginoon sapagkat ang mga nataniman niyang mga kabataan noon ang siyang ginagamit ng ating Panginoon ngayon upang maipagpatuloy ang kanyang nasimulan. でも素晴らしいことは、彼女がまいた種が今その若者の中に芽生えて、それが確実に実を結んでいること、それが見ることができるんですね。 At higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Diyos sa pagkakataon na muling makasama ang aking mahal na pamilya. そしてまた私の愛する家族と本当に久しぶりに一緒に共に過ごすことができて、本当に神様に感謝しています。 Malaking bagay ang larawan na ito sa akin dahil ang aking papa ay hindi sa aming bahay nakatira at ang aking mama at mga kapatid ay 2 beses nagkaroon ng COVID noong nakaraang
isang taon. Kaya naman pinagpapasalamat ko sa Diyos na binigyan niya pa rin ako ng pagkakataon na makita at makasama sila. この絵はただの写真ではありません。私のお父さんは今はもう違う家族がいて、そして母と弟2人は去年実に2回もコロナにかかってしまった、そういうふうな経験を得て、こんな写真が撮れることは本当に恵みしかないんです。 Ang pamilya hindi perpekto, nagkakaroon pa rin ng hindi pagkakaunawaan paminsan-minsan, subalit nabubuhay sa biyaya at habag ng ating Panginoong Jesucristo at patuloy niyang binubuhusan ng pagpapala, pagpapatawad at wagas na pagmamahal. 私たちは完璧な家族ではありません。しかし神様の恵みによって引き続き神様だけによって何度かまた一つになれること、そして神様の恵み、慈しみ、本当に永遠の愛によって私たちはいつでもこの生かされていることを思います。 Ngayong buwan din po ang ika-6 na taon ko dito sa Japan at sa buong 6 na taon na yun ay wala po akong ibang nakita, naranasan o naramdaman kundi ang kabutihan at katapatan ng Diyos sa aking buhay. At kung ano man po yung meron ako ngayon, kung ano yung ako ngayon, kung sino yung mga taong nakilala ko, isa lang po yung talagang nakita ko na sa biyaya at dakilang pagmamahal sa akin ng Diyos, nabigyan po ako ng pagkakataon na mamalagi po dito at patuloy na maglingkod po at maranasan yung kanyang biyaya dito sa Japan. 今月まさに私は日本での生活が6年目になります。今月で6年目になりますけれども、私は一つしか本当に見えていません。ぶれない、本当にこのものが見えました。それは全て神様の恵みによって私がいること、この6年間の間で神様が送ってくれた方々、家族の方々、そして今でもこの引き続き神様がこの場所で礼拝として神様にこの少しでも奉仕ができるっていうのも引き続きできるのも神様の恵み他にはありません。 Hindi po lagi madali yung buhay. Marami na pong pinagdaanan ng hirap, marami na rin pong kalungkutan, mga luha na umagos, at marami na rin pong sakit na naramdaman. Pero higit sa lahat ng iyon, marami rin pong kasiyahan, maraming katagumpayan na pinakita ng ating Diyos na sa kabila ng mga sitwasyon na iyon, siya ay hindi nagbabago at patuloy na minamahal at inaalagaan tayong mga anak niya at pinagpapala ang mga tunay na naglilingkod sa kanya. 本当にこの人生は楽ではありません。本当に失敗もありますし、悲しみもあります。苦しみもあります。闇もあります。でもそれ以上に神様の恵みと慈しみと助け、本当に励ましがある。だから私たちは本当に勝利できるだけなんですね。だからそれを本当に経験をしてきました。 Sa ating Diyos po, pinakamataas na puri, parangal at pasasalamat. Hallelujah. すべての栄光を神イエス・キリストにお返しします。ハレルヤ。 ハレルヤ。遠くから来た良い福音、良い知らせは夏の暑い日のような冷たい雪のようだということがありますが、寒さのお話を聞いて本当にこの暑いなるこの中で次で本当に素晴らしい心が癒されました。続けてそのサンサンの教会もオベット兄弟の働きもレーガンの働きもギルバドさんの働きも本当にジムさんの働き、いろんな人たちが帰りましたが、その働きがイエス様にあって神様の栄光が現れて本当にどんどん、YS の群れの素晴らしい純粋な信仰が伝わっていくように祈っていきましょう。 So sabi nga po, kahit mainit ang panahon, sigurado po ang bawat isa na yung isa po tunay na testimony na binigay po ni Sister Isa, ay isa po nagbigay po sa atin ng aliw o yung kasiglahan. Kaya po yung makita po natin yung isang buhay talaga na punong-puno, hindi man madali pero pagpiyaya ng Panginoon. At hindi lamang po si Sister Sam, pati po yung sila Sister Obed, si Sister Brother Obed, sila Brother Gregan, sila Brother Gilbert na ginagamit talaga ng Panginoon na kahit hindi pa tayo magkasama dito, iisa pa rin ang mensahe po talaga na ang Panginoon lamang ang gumagawa at Panginoon pa rin ang naghahari sa bawat ng isa. Ito talaga po isa pong malaking pagpupuri po sa Panginoon na gagawa po natin.
お祈りします。そして本論に入ります。 Mag-pray po muna tayong lahat bago po tayo mag-start. はい、主イエス様、心からありがとう感謝をいたします。 Panginoon 今日も皆さんとも一緒に salamat sa araw 心からイエス様を礼拝する素晴らしい恵みと特権を私たちを神の子としてくださり、あなたの尊い憐れみと恵みによって今ここに私たちが一人一人がイエス様 sa biyaya niyo lamang, Panginoon, ay tagumpay po kami na wala po lang kapitin po kami na matatagal po namin ang salita, 今 Panginoon. もフィリピンの中に素晴らしい働きがなされていることを、イエスの胸の中にも素晴らしいことがされていることを、寒暖が悲しいことも試練もたくさんありますけれども、それよりも圧倒的な勝利でイエス様が素晴らしいことをしてくださることをありがとう感謝いたします。 今日もこの朝、あなたの恵みをさせてください。御心を教えてください。時々道を知らせてください。イエス様が今日一人の心の中に素晴らしい御言葉が来て働いて、大いなる恵みを与えて、私たちの中途半端な信仰が目覚めることができるよう、主よ、目を向けしている、恵みを向けしている、どうかなものになっている、私たちをイエス様が御言葉に与えて、 私たちのこんなサビをお願いいたします。イエス様、私たちに素晴らしい恵みを、良い出会いがあることということを、イエス様を心から愛している私の中に、本当にイエス様が素晴らしい出会いがあることを、本当に知ることができます。おイエス様、素晴らしい出会いがあって、あなたの福音を力強く、イエス様が見ておられることを知らせることができるよう、よみがえられたイエス様を学ぶことができるよう、イエス様が助けてくださるように、主よ、よろしくお願いいたします。おイエス様、今日皆さんの心が開かれて、語る私の通訳するナオさんも祝福されて、おイエス様が私たちは弱いけれども、イエス様は強い方です。 Yes, ikaw ang bida po sa aming buhay. Ikaw po ang master ng aming ito. Ikaw po ang center ng buong gawain ng ginagawa ko ngayon. Yes, 様が働いていることを知らせてください。知らせてください。よろしくお願いいたします。信じて、イエス様の手紙をお祈りいたします。アーメン。 Father God, nabubayan po namin lahat ng gawain na ito, buong gawain na ito, in Jesus' name pray. Amen. ヨハネ福音書、ごめんなさい、第一コリントの15章、55節、56節を皆さんともう一度お読みしましょう。それぞれの聖書で皆さんも心からこの御言葉に信じ祈りながら If you have your Bible with you, could you please open in 1 Corinthians chapter 15, verse 55 to verse 56 po. 1 Corinthians chapter 15, verse 55 and verse 56 po. Okay. それでは一緒に読みましょう。55節、56節です。主よ、お前の勝利はどこにあるのか。主よ、お前の棘はどこにあるのか。いいですか、どうぞ読んでいただきたいと思いますが、55節、56節と読みます。死の棘は罪である。罪の力は一方です。主よ、お前の勝利はどこにあるのか。主よ、お前の棘はどこにあるのか。死の棘は罪である。罪の力は一方です。 Nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? Ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan, at ang lakas ng kasalanan ay nagmumula sa kautusan. 聖書全体はイエス・キリストは死者の中からよみがえられたという事実にこの基づいているんです。Makita po sa Biblia
at wala pong makakapag-deny na sinasabi po dito na si Jesu Kristo po ay namatay at nabuhay. この第一コリント15章は私たちにとってとても大切なことが1節から58節の中で私たちにパウロが力強くコリントの教会が本当にこう間違った神々、違った教え、そう間違ったことがどんどんコリントの教会の人たちが思い違いをしていた。そのことに対してパウロがもう一度1節から58節までそう語っておられるんですね。Ang 1 Corinthians chapter 15 po, 1 hanggang huli na 58 po ito, makita po natin ay ang pangangaral po ni Paulo. At ito po ay dahil nga po, ang mga taga-Corinthian po ay naliligaw. Kung naniniwala sila, nagpapatuloy sila. Pero along the way, there was something wrong. 一節でコリントの教会が本当にもう鈍くなって平和ボケして本当にこの恵みボケして鈍感になって本当にこの気づかなくなっているその中でこの改めて福音を知らせます。福音をしっかりこの覚えているなら信じたことがイエス様を信じたことが無駄にはならずと言ってこの一節の中で二節の中で語っているんですね。 Ito nga po ay sa mga taga-Corinthian po ay para po sila nagiging lukewarm. Para silang okay lang. At talaga po nagiging bulag na po sila dahil nga po mapayapa ang buhay, parang okay ang buhay. Nagiging hindi na po sila sensitive at hindi na po nila nakikita yung biyaya na tanggap nila sa Panginoon. 長い信仰生活の中で私たちも本当にこの思い違いをして正しく聖書知識の本当にこの間違いそれをこのパウロ先生が指摘しているようにコリントの教会に私たちも長い信仰生活の中で間違った神々思い違いをして本当に御言葉から聖書から本当にずれていく人たちがたくさん見るとき私もそういう資格のないものですが、ね、So, hindi lang po naman taga-Corinthian po, no? Kahit totoong buhay po natin, dumating po yung time na sabi natin Kristiyano tayo, sabi natin we believe in Jesus, pero kung talagang magiging seryoso ka, pwede mo sabihin na parang iba natin yung focus ko, parang iba natin yung ginagawa ko, parang hindi talaga ito yung gusto ng Panginoon. Madaling sabihin, madaling ibanggit sa mga tao, pero when it comes to the reality, sa bawat segundo, sa bawat buhay, sa bawat desisyon, medyo iba po. 3節と3節から4節までは本当に私が最も大切なことを伝えたのは次のことですともう一度コリントの教会の人たちに対して本当にこのことを最も大切なことをそれはキリストは聖書バイブルが教えている通り本当にこのですね私たちの罪のためにイエス・キリストが死んでくださったということまた葬られ3日目に聖書に書いてある通りに3日目によみがえったということを最初の1節2節3節から本当に大切なことを振り返ってもう一度覚えてくださいと彼らの目を覚ますように今日皆さんの中にそういう方がいるならば目を覚ましていただきたいですね。So sa una po sa pagbungat po dito sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 po ni Paulo at ngayon ipinaalala ko sa inyo mga kapatid ang mabuting balita na ipinangaral ko sa inyo, di ba po? At sa verse 3 naman, makikita po naman natin na sapagkat ibinigay ko sa inyo itong pinakamahalagang aral na tinanggap ko rin. Si Kristo'y
namatay dahil sa ating mga kasalanan bilang katuparan at nasasaad sa kasulatan. サブ姉妹が先ほど明かしたように、そのフリッピに書いた時、14名の方がイエス様を信じて、本当にこの子供たちがイエス様を信じた。そして病のおばさんのところに行って、そして病のために祈って、その祈って、そしてイエス様を信じ受け入れ、この福音を受け入れるならば、あなたも誰でも救われるんだということを、初代教会のようなこの流れを、本当にそれを聞いて感謝でしたね。 Kaya nga po, kahit po sa atin parang minsan yung mga salita po ni Lord na ganito ay parang nagiging maliit na po tayo. Kumbaga, wala kaming magic. Wala tayong nararamdaman doon. Pero yung kayo na nga po tinestify po ni Sister Sam na 14 na mga bata na tinanggap at nakilala nila yung Panginoon. At yung isang tita po niya na may sakit at bagamat ganun sitwasyon, doon niya talaga naunawaan at nakilala ang Panginoon. So, ayun po, kahit pareho salita, pero po, it can yung pinaka-impact sa bawat isa, iba-iba po, di ba? 次それはすなわち死をもたらす死の棘はことごとくイエス様によって切り取られて、そして罪を示してくださる罪を暴く立法、それはもはや私たちイエス様を信じたクリスチャンたちに裁くことはできませんと言ってるんですね。 At kaya nga po nakalagay nga dito na dito nga po na ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan. At itong kasalanan na to, sa tayo po nakakilala sa Panginoon, wala na po itong kamandag sa atin. Dahil si Panginoon, si Jesus Christ po, kanyang dugo, ang lahat, totally kahit 0.01% na sin, ay ang dugo po ni Kristo ang nagtubos na po sa atin. サタンはエデンの園で創世記最初に書かれていますが、本当にこのイエス様の十字架においてサタンが勝利を得たように思われましたけれども、しかし神様はキリストがよみがえられたことによって、よみがえられた時にサタンの見せかけの勝利を見事打ち砕いて、彼らに敗北感を与えたんですね。 So, una po pumasok ang ating kasalanan doon sa Eden, no? Doon nagkasala po si Adam at Eve, doon po nag-start ang kasalanan, at totoo, nagka-impact po na nagkaroon po ng kamatayan, pumasok po sa atin. Pero, dahil ang kasalanan na yan, na tayo rin nagawa, pero ang Panginoon pa rin po ay higit na hindi tayo pwedeng madaya. Ano mang sabihin ni Satan na patay ka na, madumi ka na, makasalanan ka na, wala ka na, pero mas higit pa po ang dugo ni Kristo doon. Mas higit pa po dapat paniwalaan na hindi tayo pwedeng magpadaya sa isip ng kalaban, sa gawa ng kalaban, dahil ang katotohanan ay mas higit at malakas at makapangyarihan ang dugo ni Kristo at nagpalaya po sa atin. 感謝のことに、死はもはや恐怖や不安の源ではなくて、キリストは死に勝利してくださって、私たちもまた勝利するのです。ハレルヤ。 So, hindi na po pwede tayong matakot sa kamatayan. Hindi na po tayo pwedeng matakot sa kasalanan. Nangyayari din sa akin na magkakasalanan ka, pero dapat po sa mga ganung bagay, meron na po tayong free. Free na po tayo na alam natin na higit ang Panginoon at tayo siya nanalo na, siya victorious na. イエス様がこの世界に、この人間の社会にいらっしゃったその目的は、この世に来た目的は、ヘブルの手紙2章14節15節にそのことが書かれていますね。どうぞ開いていただきたいですが、ヘブルの手紙2章14節 Hebrew chapter 2 verse 14. Basahin po natin dahil nakalagay po dito. Bakit tayo nandito? Ano yung ginawa ni Kristo? Ba't siya nagkatawang tao? Sa Hebrew, 2章ですね。ヘブル2章ですね。2po, no? 2章。14節15 14 and 節 15. Hebrew chapter 2 verse 14 and 15 po. いいですか。
では通訳者に読んでいただきましょうか。高野語でその留守の間に日本の人はそれを読んでいただきたいですが、 Okay? はい。 14節15節ヘブル人といってください。高語でヘブル人はヒーブルですね。ヘブルはい、ヒーブルですね。ヘブルはい。Basahin ko po ne, Hebrew chapter 2 verse 14 and 15. Yamang ang mga anak na tinutukoy niya ay tao. Naging tao rin si Jesus tulad nila. May laman at dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay maigupo niya ang Diablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. 14ですか？はいです。14節一生涯死の恐怖につながれて奴隷となっていた人々を解放してくださるためでした。 Dito nga no, ay hindi po para kanyang igupo, no, maigupo, no, ang Diablo, sabi nga po dito. イエス様が来た目的は悪魔という死の力を持っているものを滅ぼして一生涯の恐怖につながれて奴隷となっていた人を解放してくださるために来たんだと言っています。 Di ba nakalagay nga po dito, since the children, as he calls them, are people of flesh and blood, Jesus himself became like them and shared their human nature. He did this so that through his death, he might destroy the devil. So ang purpose po ni Lord po dito, at siya po ay nagkatawang tao at namatay, ay para ma-destroy ang devil. Naging matagumpay sa atin nung time po ni Adam at Eve. 私たちの最大の敵は死と言われていますけれども、でもイエス様を信じた人々の中にはがんに侵されても、先ほどのビデオを見たように本当に車椅子でがんに侵された人にもイエス様のミッションを忠実に行って、がんになってから悩んでパニックになって家族を悪さするんではなくて、本当にこの勝利を持って、そうある婦人はイエス様を信じてがんになっても本当にこの編み物をですね、ニコニコしながら編み物を編んでる人、がんになってもですよ、明日もう次死ぬと言われてもニコニコして生活してるんですね。イエス様は私たちにそのようにしてくださるんですね。 Gaya nga po ng testimony po kanina, no? Hindi po wala pong karapatan at wala pong lakas at wala pong kapangyarihan ang kamatayan sa atin. Dahil alam po natin talaga na hindi ito ang ating destination, di ba po, sa langit. So, kaya nga po gaya po ng kanyang testimony po, may sakit man yung babae po kanina, kahit sabihin mo stage 4 na po siya, hindi siya pwede para umiyak, na para bang lupay-pay na parang tapos na, lahat tapos na. Hindi po. Siya po yung tuloy pa rin nagagawa pa rin niya yung magagawa niya. Kasi alam po niya na hindi naman talaga, walang karapat at walang kapangyarihan na kasalanan sa atin. No? At gaya tayo rin po na, sabi nga rin, di ba, so meron po siya kilala rin po na may cancer, pero yung babae daw ito, may cancer siya, pero hindi pa rin siya para magpasira, magparulan niya, parang hindi mo siya para mag-retaliate o ano man. So, talaga lang niya at alam naman niya na hindi pa rin, wala pa rin karapatan yung cancer para talaga siya talagang panghinaan o mapatayin. Kaya, nagbubulda lang po siya, nakatawa, nagbubulda, naglalaro po siya sa ganung tao. クリスチャンはイエス様を信じていない人たちに、クリスチャンはね、死ぬことは怖くはないんですよ。死ぬことは永遠の喜びの始めなんだと言えるような、そんな栄光を表していただきたいですね。 Kasi po, true enough, sa mundo ito, kapag nagkasakit, kapag mamamatay, ay na yung siguro pinakamasakit na parang katapusan na napoperceive ng mga tao, especially pag wala ka sa Panginoon. Puno sila ng takot, kalungkutan, they perceive the death as like that. Pero tayo pong Kristiyano, talaga pong alam natin yung katotohanan na tayo po'y free na sa kamatayan. At ito po ay pinaka-start pa lang ng blessing, sabi nga na kanina na. Ito po ay actually ang kamatayan po, isang start o entry point
na mga kasama natin yung nag-create sa atin na ang Panginoon. Kaya kung sa atin po natin, dapat ayun po yung makita raw po sa atin bilang nakakaalam at alam ng katotohanan. 皆さんは死が怖いですか？ Kayo po ba, takot lang po ba tayo sa kamatayan? 死が怖くない人はコロナも怖くはないですね。 Kasi hindi naman sa parang, pero ang point naman na, hindi tayo dapat, huwag tayo matakot kasi si Jesus, yung dugo niya, pati yung kamatayan, yung cancer o corona, mas malakas. Ayun na po yung point ni Pastor na kapag nakakatakot ka sa kamatayan, di COVID-19 pa lang talaga nakakulong ka na lang. Kasi takot ka eh. なんかクリスチャンの中でも死んだらかわいそうというイメージがノンクリスチャンには仕方ないけれども、そう死ぬということはなんか不幸のような感じる。それ日本人はその仏教の教えがあるのか。死ぬことがなんか不幸。いいえ、死ぬことは本当に天国に行く素晴らしい喜びの時なんですね。 Amen. Kaya nga po dapat po talaga tayo sa nakakaunawa ng katotohanan na nakalagay po sa Biblia. Kung hindi ka Christian, ay kawawa naman siya. Ay tapos na yung buhay niya. Ay wala na. So, minsan yung kamatayan, we take it na parang kawawa naman namatay siya. Pero kung talagang maunawaan mo na hindi kamatayan, after ng buhay niya to, may Panginoon nakaabang na sa'yo. Siguraduhin mo, kakaingit naman siya. Di ba? Kumbaga, ganun po tayo Kristiyano na hindi dapat tayo makitaan na tayo na parang itong kamatayan na kamatag na to, nalalaman si Kristo. Hindi dapat tayo dapat magpaalipin na, hindi natin sabing maganda yung kamatayan, pero hindi po dapat tayo makitaan na ang kamatayan ay tarang tapos na, end of everything na. Hindi po. Ang katotohanan ay hindi po. Ay start pa lang po na totoo maliisin mo yung karamgaling kahit sa Panginoon. もちろんこの周りに感染させてはいけないという配慮で、そしてそういうことをしているのはいいんですが、ただ死ぬことが怖いので無知になって本当にそのことをするということは本当そうですね。それを信頼してそう進んでいくことが大切です。 So, ang ibig sabihin dito, syempre hindi naman bahala kayo, mahawa na kayo, hindi po yun. Pero, ang point po dito na hindi po dapat tayo, syempre, dahil sa manners, dahil kailangan natin mag-ingat, kahit po yun, syempre, kailangan natin mag-ingat. Hindi dapat tayo magpapa-expose tayo mismo. Pero, ang point po dito na, hindi po dapat tayo magkaroon tayo, hindi ba tayo magkaroon, patuloy pa rin tayo dapat na mamumuhay na hindi tayo papaalipin sa takot ng kamatayan. 先週の火曜日でしたか、そう私の三重県の被災というところで伝道牧会をする妹からこのですね、連絡がありましたけれども、そう確か平田春君という方、中学1年生、そうダンプカーにはねられて天に召されたというそういう知らせが妹からやってまいりました。 Last Tuesday po, naka-receive po ng news si Pastor galing sa kanyang younger sister na meron silang parang inaalagaan na bata sa school po yun. At yung batang psikiatra na to, na first year of high school, junior high school po siya, ay nasagasaan daw po ng dump car at namatay. 平田春君のこの前夜式をお母さんお父さんはクリスチャンではないけども、春君はイエスを信じてこの今年イースターの集会にそうお母さんと一緒にこの平田君もこの子供その春君もいらっしゃって伝道メッセージを聞いて、春君はイエス様を本当に信じていたんですね。ですからお父さんお母さんは本当に前夜式とお葬式を教会でしてくださいとお願いしたんですね。 So, bagamat po, ito pong si Hirata na bata, Haru na bata po, hindi po talaga, dahil po siya, kahit bata po siya, kasi yung institution po na kanya pinapasukan ay Christian, naniwala po siya at tinagap na po ng batang to si Kristo.
tinanggap na po niya. Pero yung magulang po niya, tatay at nanay, hindi pa rin po tanggap. Pero dahil nga po sa kamatayan ng kanyang anak, at alam nila na yung batang ito, inaniwala kay Kristo, sabi nila, sige po, yung pinaka-service po, pati burol po, doon po tayo sa simbahan. Papayag po kami sa simbahan pati ganapin. 前夜式には100名の中学の春君とそのクラスメートとか学校の方たちが100名お別れ会にやっていて、告別式にはそうメッセージを、牧師先生のメッセージを40人聞くことができました。 So yung pinakaburol daw po, 100 na tao na mga classmate po ng batang to, yung mga sa school. So ang dumating, at yung yung separation ng kinabukasan na yung parang pag-aalis na mag-iwalay ng service, ay yung talagang kayaan na siya, cremate na siya. 40 po na tao ang nakinig sa mensahe po ng pastor. 牧師先生の池田さんが言っています。必ず中学生の中から救われることを信じますと彼は力強くコメントしていて、いや本当に感謝だなと思いました。 So sabi ng pastor na to, sigurado ako sa 40 na mga bata na nandito, talagang may makakakilala at may masasalba. クリスチャンのお葬式は仏教のお葬式と思うとはるかに明るくて希望があって、ああ天国に行く素晴らしいことの望みがある。本当に仏教のカチカチの仏教徒であるおばあちゃんも、ああよかったと言って感謝してたそうですね。 Kasi po kung Buddhist style po, iyakan, kasi tapos na. Talaga tapos na itong tao, kawawa naman siya, patay na siya. Pero dahil nga po, tayo po kasing Kristiyano, ay hindi, at naunawaan natin, ano talaga ibig sabihin ng kamatayan? Naunawaan natin na ito pala ang kamatayan, ang Panginoong Kristo pala ang dumating at siya yung nagbigay sa atin ng buhay. At kung naunawaan po natin yon, meron nga po isang matanda na babae na lola daw po na nakikinig sa mensahe, Buddhist po siya. Pero after na po makinig daw ng mensahe, sabi niya, ay, ganun pala. Ay, kung ganun yung kanta. Salamat na salamat pala siya. Yung hindi iyak ko ni, congratulations, nasa langit yung batang to ngayon. 一粒の麦、ヨハネ6一緒に一粒の麦が地に落ちて死ぬなら多くの実を結ぶということが、そう先ほどもありましたが、必ず一つの麦治療したら素晴らしいことをしてくださると、私の妹もそのことを本当にコメントしていましたね。 So, sabi naman po sa Biblia, sa John, di ba po? Ang ating pong bilang Kristiyano, tayo po isang butil. Tayo po yung butil, isang maliit na butil. Pero kapag talagang yung butil na yon ay talagang nandoon na kung hindi mamatay ito, kung hindi ito talaga mamatay, o talagang mabatanim, hindi mo siya pwede magbunga. Kung gano'n din po yung kamatayan po ng Kristiyano, na isang butil na totoong Kristiyano, kapag siya namatay, mabibigla po tayo, ma-amaze po tayo, na ang dami palang work, na saka lang sisibo lahat ng hard work, hardship, sacrifice na isang Kristiyano, doon talaga. At ayun po iniin ko ng bawat isa po natin. Ating kamatayan ay iniin ko sa pagkamatay ko. Maraming bubutil ng mga natanim ko, lahat ito mabubunga. Ayun po ating kasiyahan sa ating kamatayan. 報道してください。大切なことは死に方ではなくて、若くたって病気だってどんなことであっても死んでも、そう死に方ではなくて若くてかわいそうねという人がいますが、そう重要なことはどこへ皆さんが死んだ時どこに行くかが大切でありますよ、皆さん。 So, tayo po na nakakaunawa, lagi po natin i-remind yung mga tao na hindi mahalaga kung papaano ka namatay. Hindi mahalaga kung gaano kahaba yung buhay mo sa mundo to. At meron tayo narinig, ay, parang kanina yung bata, junior high school. Kawawa naman ang bata pa. Pero hindi po kawawa. Kahit matanda ka na, pero kung lahat ang pupuntahan mo, pero kawawa po yun. Kaya sa ating Kristiyano po, hindi po yung isang, may cancer siya, namatay siya, kawawa naman cancer. Hindi po yung cancer, hindi po siya kawawa. Mas kawawa siya kung hindi siya sa langit. Kaya po sa ating Kristiyano, hindi po yung edad, hindi po papaang namatay yung tao, nabundol man, wala man. Ang kawawa, ang totoong kawawa ay hindi
makakapunta sa langit. 牧師ですからたくさんのお葬式をしたこともあるし、出席したこともあるし、そう皆さんは、特にノンクリスチャンの場合は日本人は畳の上で死ぬことを希望し、そして本当にこのハンカチを取って見せてもらった時に穏やかな顔をしていると、わあ穏やかな顔して、穏やかな顔してたら天国行くと間違えてますが、険しい顔をしている。死に方よりも、畳の上で死ぬということよりも、先ほども言いましたように、どこへ皆さんが行く永遠の住まい、天国に、パラダイスに、今日あなたは私と共にパラダイスに行くことをイエス様はそう思ってますね。 So, sa Japanese po, sinasabi po nila na meron sa tatami, di ba, tatami. Kasi sabi ng mga tao na usually, ay, kung mamatay ako, masaya ako, mamatay ako sa tatami. Ibig sabihin, yung natural na kamatayan. Hindi sa ospital, hindi na bundol, hindi kung ospital naman. So, ay, ang gusto kong kamatayan sa tatami na ako. At pagka yung nakagaling yung handkerchief daw, pagka naalis yung mukha, ay, mapaya pa yung mukha. Yung parang, doon yung nakabase. Tapos kung nakasimangan ko, kaya ganun man, ay, baka ito hindi sa langit. So, tayo po nakabase po tayo doon sa itsura, kung saan ba siya nakahilata. Pero di ba kung hindi naman talaga yun, wag po tayo, kumbaga, mas doon po tayo, mas makinig po tayo dapat, mas alam po natin patotohanan sa Biblia, na nakarinig po tayo na hindi. Ang mahalaga, itong taon to, na-share po ba to? Nakapunta sa langit, nalangit na kaya itong taon to? Ayun po yung pinakamahalaga na kung magkakaroon tayo ng concern. Hindi mapayapa yung mukha, hindi yung sash nakahiga. Itong taon to sa akin nagpunta yung kanyang kaluluwa. Ayun po yung dapat po natin may concern tayo doon. 我が生涯は改まりぬイエスを信ぜしより、我が旅路の右かになるイエスを信ぜしより、イエスを信ぜしより、イエスを信ぜしより、イエスを信じるなら、信じるなら、喜びにて胸はあふると賛美してますね。聖歌462番ですが。 So meron nga ako sa hymnal na, from the moment I believe in Jesus. From the moment I believe in Jesus. So all the miracles, all that you lahat ka man dati, lahat po ng mga bagay na ma-amaze ka, everything will start from the moment you believe in Jesus. 死の恐れはまた消えぬ、イエスを信ぜしよ Naman takot ko sa kamatayan, wala na kilala ko si Jesus. 暑すがり備えたも Kailangan ko may bahay pala イ yung エ kailangan. スを信ぜしよ Kailangan kilala ko si Kristo. イエスを信ぜしよイエス From the を moment 信ぜ I し believe よ in Jesus. 喜びに手胸はあふれ Walang る symptom, walang イエスを信ぜしよ So, kata po ito ay, ang totoong kasiyahan ay enough na. Kapag nakilala mo si Jesus na talagang nagmahal sa iyo ng lubusan, enough na kasiyahan na po ang mag-uumapaw po sa puso po ng bawat isa. Ayun po yung kata po kanina. 私の父がおじさんに、CVのおじさんに、おじさん、死ぬことは永遠の喜びの始まりですよと、クリスチャンにとっては死ぬことは喜びの始まりですよと言ったとき、そう、何健常と言って笑ってましたが、そう、その先生もがんに侵されて長野県の茅野のがんセンターに行って、そして苦しみましたが、あ、そうだ、うちの父、吉尾と言いますが、吉尾にこの時来ていただこうと言って、おじさんは父を呼んで、ああ、死ぬことが怖い、死ぬことが怖い、吉尾、どうしたらいいのか。そう、おじさん、罪があること分かる？罪を悔い改めて、イエス様を信じたらね、天国に行くことができるんですよ。ああ、そうか。じゃあ、イエス様を信じると、そう言って、イエス様を信じて救われて、そのおじさんの生涯は2週間余りでしたが変わりましたね。
So meron pong testimony po si Pastor about his father's testimony. Yung kanya pong tatay, meron po siyang tiyuhin. Nung dati, hindi pa po siya talaga may sakit, pero naging Christian na po yung pastor na po yung papa ni Pastor. Tapos sabi niya, alam mo po dito, ang kakasihan pala, ang start talaga totoong kasiyahan talaga, ang journey mo talaga, yung sa langit na pala, ay pala yung start talaga ng kasiyahan, yung heaven. So sabi naman niya, ano sabi mo? Sabi ko sa kanyang tiyuhin niya. Pero yung tiyuhin niya to, ay nagkasakit din po, na confined sa cancer center daw. At talagang sabi niya, takot na takot ako sa kamatayan. Sabi niya, takot na takot, hindi ko alam, takot na takot ako. Hay, naalala na si Yoshio, papa ni Pastor. Tawagin ko nga siya. So, pinatawag po ng tiyuhin ni tiyuhin niya, yung papa niya. So, pinatawag daw, sabi niya, Yoshio, hindi ko alam, takot na takot ako, ayaw ko mamatay, takot na takot ako mamatay. Sabi raw ng papa ni Pastor na, alam niyo po ba dito, meron pong tao na nagbayad ng kasalanan mo. Bayad na po yan, lahat ng kasalanan mo, lahat ng ginawa natin, bayad mo yan. At ang pangalan po ito si Kristo. Ang bukod lang mo kailangan mo gawin ay maniwala ka na lahat ng kasalanan mo bayaran ni Kristo. Ayun lamang, at alam niyo po ba, ano man ang mangyayari sa buhay mo, at after mamamatay man kayo, meron kang pupuntahan, nakahanda na, meron na po tayong langit na pupuntahan. Sabi raw ng kanyang tiyuhin, ganun ba? O sige, maniniwala ako. At talagang naniwala ko siya that moment na yon kay Jesus Christ. At true enough, yung wakit na po yung buhay po niya bago siya mamatay. Pero sa wakit na yon, nakita po ng mga tao yung pagbabago. Pagbabago talaga sa tao sa literary ng tiyuhin, yung sa tao na to. テキストの右側34節見ていただきたい。33節34節お読みします。第一コリントですかね。第一コリント、先ほどのテキストのすぐ右隣にあります15章33節34節に書いてあります。 1 Corinthians chapter 15, 33 and 34, pabasahin po natin. 1 Corinthians 15, 33 and 34. 思い違いをしてはいけません。友達が悪ければ良い習慣が損なわれます。目を覚まして正しい生活を送り、罪をやめなさい。神についての正しい知識を持っていない人たちがいます。私はあなた方を恥ずかしめるためにこう言っているのです。 Sabi nga po, no? Do not be fooled. Bad companions ruin good characters. Come back to your right senses and stop your sinful ways. I declare to your shame that some of you do not know God. 神様についての正しい知識はコリントのクリスチャンたちはなかったですね。目を覚まして正しい生活を送り、罪をやめなさいと。そうすごいノンクリスチャンもしていないような罪を平定していたコリントの教会の人たちにパウロは鋭く御言葉を通して語りましたね。 Ito rin po nga, meron po mga trend, may mga uso, kaya nga po certificate po nakalagay, no? Kaingat kayo. Ang masasamang kasamay, nakakasira ng magagandang ugali. Magpakatalino kayo at talikdan ang pagkakasala. So, 57節ではテキスト57節を見ていただきたいですが、そう57節、しかし神に感謝します。神は私たちの主イエス・キリストによって私たちに勝利を与えてくださいましたと言ってますね。 At sa 1 Corinthians chapter 15, 57, magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. 救い主イエス様は確かによみがえりました。これがキリスト教会の宣教のこのですね、本当にこのした素晴らしい勝利の宣言ですが、11個ごめんなさい。 Ito po isa po nga pong ating pwedeng declare na ano man ang mangyayari, ano man mga pagsubok, ano man ating kasalanan o kahinaan, tayo po'y pwede pa rin magpatuloy dahil nagtagumpay na ang ating Panginoon sa Kristo. 知っていただきたいですね。
覚えていただきたい、心に留めていただきたい、忘れないでいただきたい、十字架と復活は本当に私たちの福音の中心、核心です。 Kaya huwag natin kakalimutan na ang talagang ginawa ni Jesus sa cross ay ang pinaka-reason bakit tayo pwedeng magmasaya, para tayo talaga yung ating hope. Pwede tayo maging hope, magpagkaroon ng hope dahil po sa cross lamang. イエス様がよみがえったことによって初代教会のクリスチャンたちが全てのものを失っても皆さん彼らはそれを乗り越えることができた。それ復活の希望ですね。復活の希望に生きた証ですね。 Kaya nga po sa mga tao rin po, sa una pa lang hanggang ngayon, mawalan ka man, maubusan ka man, hindi ka pwedeng matina, hindi ka pwedeng mawalan ng pag-asa. Dahil ang ating pag-asa ay hindi sa ating nakikita, hindi sa gamit, ang ating pag-asa ay si Kristo lamang. 悲しいかな、残念なことを私たちは神様の与えてくれたその素晴らしい恵みの福音を素晴らしい希望を本当に小さくして生活を送ってますよね。 At nakakalungkot, no, kung gaano kalaki ang ginawang pagtubo sa atin ng Panginoon. Hindi sa ating lamang sa ngayon, sa future, pero sa ating buhay, kung gaano natin pinapalit ito. Kung nakakalungkot kung gaano natin binabaliwala ang lahat ng pagtubo sa ating pang-araw-araw na buhay. コリントの教会の人たちが迷ったように今の私たちもキリストの十字架と復活イエス・キリストはよみがえられましたと言ってもそう喜べない溢れる喜び持てない望みを持てないそうすぐに喜べないすぐに望みを持てない逆に共産主義かつてのソ連が監視のもとに教会も監視のもとに置かれていましたが司会者がイエス様は皆さんよみがえられたと言って監視している人は聞いているかもしれないイエス様はよみがえられたと大きな声で礼拝を聞いた時周りの人たちもイエス様はよみがえられたその言葉がどんどんこう響いてみんな溢れる喜びを生きていらっしゃるそう私たちの心に本当に喜びを与える溢れる喜びを与えるそう復活の喜びですね Naway magkaroon po tayo talaga ng kasiyahan na sinasabi nga po na kung tutukusin itong ating binasa po napaka-powerful na buhay si Kristo mula sa kamatayan. Ayun pa lang ay wala akong nakagawa at wala akong nakakagawa na kahit anumang bagay at sinong tao man sa katotohanan sa ginagawa po ni Kristo. Pero yet, tayo po yung minsan bulag pa rin, parang bird pa rin. Sa ating pang-araw-araw, hindi po ating pa rin ito malubusang na-enjoy o payakapin. At sabi nga ni Pastor sa Russia daw, isa po itong communist na country, at di ba po yung mga church po sa Russia, they are monitored. No, minamonitor po sila, pero hindi po natatakot po yung pastor daw doon, sabi niya, ang ating Panginoon ay nabuhay. Ang sabi ng mga crowd, oo, ang Panginoon ay nabuhay. At kung talagang dinideclare na nabuhay, buhay si Kristo, nabuhay siya, talagang bigla talaga parang nagkaroon ng kalakasan. Kahit natatakot na sila dahil nakabantay, pero natatakot na talaga ng tapang at yung saya, yung buong crowd daw po. 15章1節から58節の間にパウロは4回も無駄にしないようにこの素晴らしい恵みを無駄にしないように私が救われたのは私は神様の恵み私は神の教会を迫害したでも神様の恵みによって私は今こうして生かされてイエス様の働きをしている素晴らしい福音をこの恵みを皆さんが本当に無駄にしないように本当に謙虚な心で進んでいきましょう。 Kaya sa Corinthians po, papasahin po natin, 4 na beses na po makita po natin yung puso. So when we're reading the Bible, dapat na po maunawa natin yung puso po ni Paulo. Ba't siya parang nakikiusap? Ang point po dito ni Paulo ay, huwag yung kalimutan. Huwag yung i-underestimate. Huwag yung ibaliwala. Yung ginawa ni Kristo na pagkamatay niya. Kung talaga naniwala kayo, dapat ito yung pinaka-ulo niyo, ito yung matakit sa buhay, ito dapat yung pinakahawakan niyo. Pero, yun nga po naging lukewarm po yung
ハーモンドさんが言ってる東京のハーモンドさんの奥さんの言ってる教会の2人のフィリピンの方が姉妹がいて、その姉妹たちは本当にこの自分たちで素晴らしいこのチラシトラクトを作って、タガロ語で日本語で英語で直美姉妹が見せてくださいましたが、本当に御言葉によって大切な本当に重要な部分の御言葉を掲げて、そしてですねこの見せてくださいましたね。So yung asawa po ni Brother Harmon, yung asawa po niya, na si Karen, nagpupunta po sa isang church sa Tokyo. At sa biyaya po ni Lord, nakapunta po kami doon. At talaga po yung minakilala po kami dalawang Pilipina na missionary po. At talaga pong ang buhay po nila talagang nakay Lord na lang. At yung dalawang babae po, nag-print out po sila ng parang pamphlet, Japanese, English, Tagalog, na love letter from Jesus, pinakita po kay Pastor. そう、イギリスの聖書学者がこう言ってますね。復活の信仰はイースターの時期でだけではなくて、クリスチャンがそれによって毎日生きている、それによって最後にこの知る信仰なのだと言っているんです。バークレです。Sabi nga po ng isang pastor din daw, na ang cross, itong cross na simbolo na to, ay hindi lamang dapat natin inaalala every Easter. Itong cross na simbolo na to ay isang simbolo na ang Panginoong Jesucristo nagkatawang tao, namatay at nabuhay at hanggang ngayon kasama tayo. Ito dapat na ating re-remind po, hindi lamang sa Easter at araw-araw, every second sa ating buhay, re-remind po natin sa ating sarili ay ito yung pong ginawa po ni Jesus sa cross po para sa atin. チャイス教会でも佐賀教会でもタガロ語でこの素晴らしいトラクトのチラシを作りたいと思っています。 So next time tayo po, no, tulong-tulong po tayo, gawa rin po tayo ng ganung pamphlet na tayo po magbigay po ng kasiyahan o liwanag o kalakasan po sa mga tao na hindi po nila kilala, hawak-hawak itong cross na to. 最後にこの詩を読んで終わります。58節。 Last na po, 1 Corinthians 15 verse 58. この御言葉を読んで今日メッセージを終えたいと思いますが、58節。 Basahin po natin kung meron po tayong Biblia, 1 Corinthians chapter 15 verse 58 po. ですから私の愛する兄弟たちよ、固く立って動かされることなく、いつも主の技に励みなさい。あなた方は自分たちの労苦が主にあって無駄でないことを知っているのですから。 So basahin ko po, kaya nga mga kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag. Magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon. Yamang alam ninyong di nasasayang ang inyong papagal para sa Kanya. 新約聖書の中ではこういうわけですから、私の愛する兄弟たちをしっかりしていて動揺することなく、いつも主の技に豊かでありなさい。励みなさいなんか強制されておりました。そう申しはいませんが、豊かに、これなら誰でもアーメンと言いますね。いつも主の技に豊かでありなさい。原点に近い聖書はそう書いてありますね。主のための奉仕において優れたものとなりなさいと、抜きんでたものになりなさいと言ってますね。なぜならその理由、あなた方の主にある労苦は身のないものではないのです。先ほどのビデオでもリタッチュ先生の巻かれた種が、そう一つの麦が今本当にこのキッズの皆さんがプールの毎日で、そして青年たちがニュースの人たち、本当にこの喜んでしているそう20年30年本当に愛と忍耐を持って巻き続けるとき、イエス様が必ず身を結ばしてくださることを見せてくださいましたね。どうぞ私たちもこの御言葉を実行適用アーメンと言って本当に従って進ませていただきましょう。
イエス様はよみがえられたんです。生きています。何でもできるんです。神にとって不可能なことは一つもありませんね。このことをぜひ知っていただいて、信仰を持って会社でも学校でも家庭でも近所の人たちの間でも、そう本当に皆さんとこの生きておられる神様が共にいてくださいます。たくさんのその良い意味が本当にこう証がどんどんそうしてくださるようになっていきましょう。アメン。 Kaya nga po nung kanina po na pinakita ni si Sam na yung namatay man, si Pastor Alita, pero hindi po nasayang kahit anong ginawa niya pagpapagal. So ganun po, sabi nga po dito, totoo po, tunay ang Panginoon na gaya nakalagay dito. Kaya nga mga kapatid, magpakatag kayo at huwag matitinag. Magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon. Yamang alamin nyo na di masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Kung meron po tayong mag-invest, may po tayong invest, wala pong ibang magandang pinaka-investahan. Yung ating oras, lakas, pagod, ang ating talent. Ano ang bagay po para po sa Panginoon? Dahil wala na pong higit na matapat na bakit itong may, kumbaga, may profit or return. Yung Panginoon po. Nakalagay nga po dito na walang nasasayang. Alam nyo na di nasasayang ang inyong papapagal po para sa Kanya. Na maging tapat lamang po tayo at magpakasipag sa magagawa po natin para sa kaluluhan ng Panginoon Jesucristo. Amen po. お祈りします。いつもありがとうございます。 Father God, thank you for あなたの神言葉生きたパンが一人一人が信じてこの御言葉を本当にこのいただいてその花嫁である私たちがあなたに従ってイエス様がよみがえられました。イエス様がよみがえられたら私たちもよみがえることがありますが、イエス様あなたがよみがえる私たちのよみがえるの力どうぞ主と本当にその力を与えた大胆に ginawa ng Yes, sama. Yes, sama niyo na kumarin niyo. Siya niyo na kumarin niyo. Amata niyo na kumarin niyo. Hindi mo kaya dito niyo. Hindi mo kumarin sisi. Namatay para sa alat na buhay po para sa amin, Panginoon. Oh, yes. Walang higit na Para sa isang ay sa sila. Akapeno ay mo. Akapeno ay. Gusto mo ay. Isedeki na ay. Pagpangin sa iyan, Panginoon. よろしくお願いいたします。Binigay niyo po 今日 sa の amin. 朝御言葉によって一人一人が生かされ、今日からイエス様一人一人が姿が変わり、時間が変わる。主よよろしくお願いいたします。信じます、信じます。その方はこのしもべも助けてくださるよう、教えてくださるよう。大い神の道を示してくださるよう。イエス様よろしくお願いいたします。感謝です、感謝です。イエス様の皆によって私たちをお祈りいたします。アーメン。ハレルヤ。それでは献金の時に移りたいと思います。気持ちのない方や、初めてご覧の方は、はい、お願いします。
感謝の祈りを主に前に。Tayo nanalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpupuri, nagpapasalamat, Lord, sa umagang ito, sa natapos po namin na gawain, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, sa mga mensahe na ibinigay mo po, Panginoon, sa amin, Lord God, through our pastor, kay Pastor Kenjo, sa nagtatranslate, Panginoon, Sister Naomi. Lord, maraming salamat sa buhay ng mga kapatiran namin ito na ginagamit mo po, Panginoon, upang maunawaan namin ang iyong mga salita. And thank you so much po, Father God, dahil po, Panginoon, Lord, you will remind us, O God, na hindi po kami, Panginoon, na matakot sa anumang uri ng kamatayan po, Panginoon, because tinapos mo na ito po, Panginoon, sa krus ng Kalbaryo po, Panginoon. In according to your word po, Panginoon, Lord, sa John 14, Lord, ang sabi mo po, Panginoon, na huwag po kaming matakot, umabalisa sa anumang bagay po, Panginoon, dahil ang sabi mo, Lord, you will prepare a place for us there in heaven. And after that, O God, babalik po kayo, pangkukunin kami at isasama doon sa paraiso na kung saan ay tinalaga niyo po, Panginoon, para sa amin, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, that there are so many things in this world na hindi po namin, Panginoon, maintindihan. And sometimes, bilang isang tao, nagkakaroon po kami ng fear, Panginoon, takot. Pero po, Panginoon, ang sabi mo, huwag po kaming matakot. Dahil po, Panginoon, ang lahat ng bagay, tinapos mo po, Panginoon, doon sa krus ng Kalbaryo. Panginoon, Lord, when you died and you rose again, O Lord God, thank you so much po, Panginoon, sa binigay mo po, Panginoon, sa aming pag-asa, sa iyo po, Panginoon, mga pangako na ibinigay sa amin po, aming Ama. And thank you so much din po, Lord, sa kaloob na ibinigay ng bawat isa. Patuloy mo po itong pagpalain, Lord God, sa ikalawak pa ng iyong gawain po, Panginoon. Pagpalain mo, Lord, ang mga nagbigay at ang hindi po nagbigay, Panginoon. Patuloy mo rin pong pagpalain upang po, Panginoon, patuloy na makapagbigay ang bawat isa sa gawain mo po, Panginoon. And you will bless also our kaisya po, Panginoon. Pagpalain mo, Lord, ang mga may-ari ng mga kaisya na amin po, Panginoon, pinagtatrabahuan po, Panginoon. And let our life, Lord God, to be shine. Lord, saan man po kami naroroon na magtatrabaho po, Panginoon, makita sa aming buhay po, Panginoon, that we are your children, O Lord, that we are your child, O Lord God, na nagniningning ang aming testimony, saan man po kami, Panginoon, natayo, Panginoon, Lord God. Salamat, and all the glory and honor, Lord, will back to you, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. それではお聞きください。唱演を賛美しましょう。
Okay. Sa Diyos na makapag-ingat sa ating ganap at sakdal sa mundong ito, at ang pagipagpisan ng banal na Espiritu Santo at ang pag-ibig ng ating Panginoong Kristo, mula ngayon hanggang sa kanyang pagbabalik sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen and amen. So God bless sa ating lahat at pagpalain ng Diyos. So それではご着席ください。